Nkithi nkatho na ntune mutegeri bwega nontu bwa kwona kanya kugwatanira na uni kiri Weru Njumaa thaa 3. Mbitagwa Ntinyari Kinyua, jani jamwe jatukwanganiritie utuku bwa narua kiri nteto cietu. Jaria tukuthuranira kiri nteto cia Weru, uretaini mutu jwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kambuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Leo Muthende wa kiama kia UDA niwe mubunge umwe wa gicigo kia Mbeere North nyuma ya gucinda Newton Karish wa DP. Ngwataniro ya ODM na UDA kwegera iti bitantatu bia ubunge na kimwe gia seneta kiri ithurano binini igoro. Rais William Ruto kumeneria Gachagua na njuri ya waki wa mpumi cia ithurano bia igoro nikionanirie batiumba gucindana nawe 2027. Gachagua na nkiama yawe kworota thirikari bakiuga baratumire inya na kugura kura kenda bacinda iti mwanya igoro. Mwananire wa mathithio utuku bwa narua ni Purity Richard. Tukianjiria nteto cietu, Leonardo Muthende wa kiama kia UDA niwe mubunge muthure wa gicigo kia Mbeere North. Muthende aracindire Newton Karish wa kiama kia DP na kura 494, aria araigwatire kura 15,462. Muthuri Muriuki na nteto iji. 494. Iji ni namba iria itiuriria gia akari ba Mbeere North, Mburoko Meri Kathumba, betite bagikirwa wirane gwa ntuku gwa ntuku. No tigo bagukira narua, namba iji ya 904, nio namba iria yumbite kwathura thirikari na rutere ruria ruregani na thirikari. Uju ni nyuma ya Leo Muthende gucinda Newton Karishi kiri giti kia ubunge. Naja nandi murungamiri kura kiri gicigo mbunge giki ethwa agitumiria ati wa Muthende agucinda Newton Karishi na anenkerwa certificate akwonania uu akwithwa akiumbana. Certificate of elected member of National Assembly. The constituency returning officer hereby declares that Njeru Leo wa Muthende of ID number 22020809 has been duly elected as the member of the National Assembly for Mbeere North constituency in the election held on 27th day of November 2025. Antu nawe Leo wa Muthende ethwa agicokia nkatho bwa mbere ni kwithwa agicokia giti giki. I'm really overjoyed. I don't think it can show because it's been a very long day. I want to take this opportunity. First, I thank God. I thank all my supporters. I thank them for their support and prayers mostly because it was tough. As you can see, it was a hotly contested race, and it's only through God that we've made it this far. Jairi auga mawirane jonthe jaria ekirite kagita gaka niko akethwa akijojuria. And I want to thank most of all the people of Mbeere North, whichever side they chose. I am now the member of National Assembly. I have made commitments not only to those who elected me, but to all residents of Mbeere North. I will be fair. I will discharge my duties without any discrimination. I will meet all my pledges. Na bajatatu nandi ni kugweta jamwe ja mawirane jaria erigiri kuinga. I remember mentioning on fair distribution of bursaries, a free secondary education for day school, day scholars, and development, that is electricity, water, and also roads. I will remain committed to serving the people of Mbeere North. Wa Muthende nandi uti nkanja niwe mubunge wa Mbeere North. And I look forward to serving residents of Mbeere North as their member of National Assembly. Aja nandi, kinya munini wa mutongeria mugongo Kithure Kindiki, minista Ruku na atongeria bangi batonya mustarine kwina rwimbo rwa nkatho. Muthuri Muriuki, Weru Njuma, Mutino jwa Kangangi. Ngwataniro ya UDA na ODM ni icindite iti bionthe bia ubunge na seneti kiri ithurano binini igoro. UDA baracindire Seneta Baringo iti bia ubunge Mbeere North, Malava na Banisa. Kungi naku ODM bacindite iti bia ubunge Kasipul, Unguja na Magarini. Iji ni ndingo inene kiri rutere ruregani baria bethiritwe bakiringa kampeni ya kwania Ruto 2027. Marion Karugi nacio tariria. Ngwataniro ya Broad Based Government nitigirite umbani bunene bwa gisiasa nyuma ya gucinda kiri iti bionthe bia MP na kimwe gia seneti kiri ithurano binini bia ntuku ya igoro kuuma ntere cia Kirimara gwita Mbwa gwita Nyanza, untu buria bwagitie buru toro njuri ya one term. Ni leo si leo? Ni leo si leo? Kiri gicigo kia Magarini kiria kiri Mbwa, Harrison Kombe uria ni wa kiama kia ODM nuracindire na kura 17,909, akioneka guta Stanley Kenga wa DCP na kura mainda jairi. Atongeria ba ODM ni bakenerete bunene ucindi bwa David Dakwa gicigone kia Malava, aria onete kura 21,564, agita Seth Panyako wa kiama kia Eugene Wamalwa na nkuruki ya kura 1000. Kuna msemo inasema, "Asiyekubali kushindwa sio nini? Sio mshindani." Leo si wakati ya kutusi na kupiga kifua. Ni kushukuru Mungu, na mimi nakuomba uite watu wote wakuje Malava, tusherekee, tushukuru Mungu, wakiwemo wale mulishindana na wao. Kasipul Boyd Were, uria uracwaga kanya nyuma ya gikuo kia ithe, noonerete ODM ucindi bungi, aria acindite Philip Aroko na kura nkuruki ya 8000. For starters, I want to thank the people of Kasipul for believing in me and entrusting me with the responsibility to lead them. I also want to thank our party, our great party, ODM party. I want to thank our leaders led by our member of parliament, MCAs. Mbeere North, Leonard Wamuthende natharitie bunene njota ya UDA, untu buria bucoketie nkuma kiri Professor Kithure Kindiki na gutiga makutho kiri umbani bwa siasa bwa Rigathi Gachagua. Wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Kauntini ya Siaya naku Moses Omondi wa ODM niwe mubunge umweru wa Ugunja agita kuraja Doctor Orodi Odhiambo, uria urarungita muruiri kiumbe na nkuruki ya kura 8000. Bwa ruguru ya Kenya, kauntini ya Mandera, kinya ku UDA ni itharite bunene. Ahmed Malim wa UDA agitinda Nurdin Malim wa IPA na nkuruki ya kura 10,000. Muthia muthia ni mpumi cia useneta kauntini ya Baringo, iria ni bedroom ya Rais Ruto, Vincent Chimitei wa UDA agitinda David Kipruto na kura nkuruki ya 40,000. Mpumi iji nandi cikirigirwa gwikira inya kambi ya Rais Ruto, o ndi erigiri kuromba gipindi kiawe kia biiri kia wathani. Ntinyari Kinyua, Weru TV. Tuendelee ama tuendelee? Endelee ama tuendelee? Rais Ruto namenerete bunene aregani bawe ba gisiasa akiuga batina mubango kiri Akenya. Akiaria ari Kamandura, kaunti ya Kiambu, Ruto augite ithurano bindindi bia igoro nikionanirie uria akabatinda 2027, aboritie kwija na mubango juria benaju kiri Akenya nuntu wa kuringa siasa cia rumena na itina uguni kiri aringi kura. Augite ageta na mbere kuingia mawirane jawe kiri Akenya. Rais wa nthiguru William Ruto ari nteere cia Kamandura, kaunti ya Kiambu, naarite iguru ya nkinyangano cia ithurano binini bia ubunge na usenate muthenya jwa igoro, na aria thirikari ya broad base iraotanire kiri iti bionthe mugwanja. Jana tulikuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya mdogo, si ndio? Kutoka Mbeere mpaka kule Kasipul, kutoka kule Banisa kupitia Baringo mpaka kufika huko Malava. Ni kweli ama si kweli? Kati ya viti saba, si ndio, ya ubunge na senate, yote saba ilishindwa na broad-based government. Ni kweli ama si kweli? Nameneretie aregani bawe na kuuga batina agenda, ni siasa cia ukabira bakwendereithia, na batina mibango ming'anu ati ni mantu jathatu tu akibenajo, jaria ni one term, Kasongo na must go. Na augite Akenya ni babaete kanya gucwa agenda na sera na kinya mibango ya kung'ana, tontu Kasongo must go ti mibango ming'anu. Unajua, kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure. Wakikuja hapa mtawasikia, ni watu hawana agenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake, hakuna kitu ingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one term, Kasongo na must go, chuma chenu ki motoni, mtaona kivumbi. Nacokerete Akenya nkatho ntere cionthe guciumiria kuringa kura, kiria kirari kionaniria kia kuregana na ukabira, rumena na ndwaa, ati barienda thirikari ina thiri na witi na mbere, batikumakwa ni irigeria bia ukabira, rurijo kana ndini. Wapigaji kura wa kutoka kule Mbeere, wapigaji kura wa kutoka Kasipul, wapigaji kura kutoka Unguja, wapigaji kura wa kutoka Baringo, wale wapigaji kura wa Banisa, wale wapigaji kura wa kule Malava, mimi nawaambia asante sana. Mimi nasema hongera, mumetuhakikishia ya kwamba hamutaki ukabila. Wakenya wametuambia hawana biashara na ukabila, hawana biashara na chuki, hawana biashara na migawanyiko. We want a united nation. Beth Mwendwa, Weru TV. Ngwataniro ya rutere rurega nitongeretwe ni Rigathi Gachagua nibetite na mbere kwithikira kumania na gucindwa iti bionthe bia ubunge ni thirikari kiri ithurano binini. Igoro nibameneretie thirikari bakiuga nibaratumire inya kenda kujukia iti bionthe. Nkuruki nibatariritie ati nikurari na uguri bwa kura, bakiuga ithurano biu bitirari bia uma na weru. Raymond Mwenda na nteto iji. Kiama kia uregani na thirikari kiti muundune nyuma yao waci iti bionthe bia kiubunge ki githurano kinini kiria kiabwithikite ntuku ya oro. Wewe Kasongo, kuja. Mimi niko area hapa na watu ya Mbeere. Tuoneshe wewe kivumbi sasa. Bwana, tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe. Si Eddie alitudanganya watu ya Mbeere? Akiaria o urari munini wa rais Rigathi Gachagua, ukurukira mutandao ya ukinyaniria ya Facebook, Gachagua natharikirite thirikari, akiuga thirikari niratumire inyangia na asikari batikirite nguo cia borisi nikenda ucenjia uuge bwa Akenya ntere cia Mbeere na Malava. Gachagua nacokete amutharikira minista Ruku, akiuga Ruku aikinyirie gituone kia kuringira kura gia Gitibiri na kwinga agenti bonthe baba barugamirite kithurano na kurugamia utari bwa kura nikenda kubanga kwiya. Gachagua narabauritie antu ba miaka kuuma 18 mwanka 35 wituria kia ituone bia kuringa kura na ukaria kura cioo. Natembeya nwe naugite mbajeti yao ya ukampina ntere cia Malava irari ya cilingi milioni 5, akiuga thirikari niratumirite nkuruki ya milioni 100, na ndaika ya mwisho akauga thirikari nireejanaa biakuria na matresi kiri aringi kura. Natembeya nongelete kuuga aringi kura ibareejawa o 500 500 bari rainine bakiringaa kura. Most alarming was the scale of voter bribery conducted openly and with impunity. Money flowed freely in an attempt to substitute the people's will with financial coercion. These practices do not reflect a confident government. They reflect a system afraid of the genuine democratic choice of the citizens of Malava. If the government must deploy such overwhelming force and financial inducements to influence a single by-election in Western, what does that mean for the credibility of future national elections? Eugene Wamalwa nwe naugite baa bamutharikire murugi giti wa gicigo bunge kia Malava Seth Panyako ico utuku na eoro rukiri. Wamalwa naugite ibarari na njara ya thirikari. Raymond Mwenda, Nteto cia Weru. Nyuma ya Newton Karish na Duncan Mbui gucindwa kiri kithurano kia igoro, nandi bairi baba bagacoka kwibanga. Karish, uria ni mwini wa ndwimbo cia Benga, atonyire siasene mwaka jwa 2013, aria atongeretie Muminji ari MCA ibindi bithatu. Nawe Duncan Mbui, giki nikio kirari kibindi kia bina ari MCA wa Evurore. Bugwetera nandi ni kwona kwethirwa bairi baba bagacoka itine bia MCA kairi. Certificate of elected member of National Assembly. The constituency returning officer hereby declares that Njeru Leo wa Muthende of ID number 22020809 has been duly elected as the member of the National Assembly for Mbeere North constituency in the election held on 27th day of November 2025. Ntuku ya irua ria IEBC nitangasire Leonard wa Muthende, uria uraruyaira giti kia mubunge wa Mbeere North na tigiti ya kiama kia UDA ya mucindi kuthiatira ithurano binini bia igoro. Wa Muthende acindire ithurano bii athiatiri kwa akui Newton Karish wa kiama kia DP, Duncan Mbui wa kiama kia CCK aa wa bathatu. Mbere ya kurwira giti kia ubunge, Newton Kariuki aari MCA wa wadi ya Muminji, nwe Duncan Mbui aari MCA wa wadi ya Evurore. Kuringana na katiba ya Kenya, gichunchi kia 99(2)D, gutitikiritwe kuthuurwa ya mubunge muntu wonthe uria ni MCA. Buu ni kuuga, no mwanka muntu atiane na ngugi ya MCA mbere ya kunenkanira maratasi ya kuthuurwa ya mubunge kiri IEBC. Tumetoka hapa IEBC na niko na furaha siku ya leo, asubuhi ya leo, kwa sababu we have been cleared against all odds. Wamejaribu kuweka barriers mingi, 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 lakini Mungu amekataa. Kwa hivyo leo tuko na certificate stand here. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia our followers wawe tayari, sasa tunachukua hii kiti kabisa kabisa, na kila mahali tunasema ni one term. Kiri kithurano kiu kia Mbeere North, MCA bau bae babaili bathiatire mutaratara ya watho mbere ya gucwaa kaanya ka mubunge. Buu bwitia kaanya kiri ward cio, IEBC yeteretwe ikweana tariki ya ithurano binini kiri ward iu iri ili. Kithurano kiu kia Mbeere North kiarari kimwe kia ithurano binini biria biarari nteere mwanya mwanya cia nthiguru, kirio kia Kasipul, Malava, Narok na bingi bibingi. Ki Mbeere North, wa Muthende niwe ukaririte giti kia ubunge mwanka thaai. Ki Kariuki na Mbui, mpumi cia kithurano kiu ciitiite biuria bia siasa ya makinya jaria yathingatite, kethira bakareana na mpumi iu kiri koti, kethira bagacoka ikuromba kura cia MCA kiri ward cio, kana kethira bagaeterera ithurano biria bikeeya. Mwende Gitonga, Weru TV. Na mbere kurumira nteto cietu, twacokera ni uge bwa mubangani wa kiama kia DCP Mithika Linturi, uria ukurota thirikari akiuga ni iratumire mbeca kugura ucindi bwa ithurano binini ntuku ya igoro. Ni nyuma ya kagita gati kuraja ukibibia mutambo. Njega munene. Ni njega munene. Yes, tende winyinya ndugendo baya. Karibu kiti. Hotela nini? Yes, sir. Ukumenyithia ati ugwitirwa ngathi o nandi. Yeah! Mbie kwende. Baro maya baya tucokerwe. Undi. Chivo. Atubeto. Eh? Ndienda buru mwinkima ya Lea Premium na chapati ciina muro ikumiruka ciongwa cia mutu jwa Lea wheat flour. Menyera na kuria nja yaku na njira iria yagirite buru na mutu jwa nkima jwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal, na jwa nkano jwa Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour, na juronekana na maguri jamega buru. Na ni tamu. Tuga kaburera na New Palea Millers, nurturing the world. Ngani Lea Premium. Love carried them through time. Umekuwa wapi hii miaka yote? and betrayals tearing their lives apart. Nitafanya chochote kile kulinda familia yangu. Turning what's sweet to sour. Jaribu kunidhulumu. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GOtv Channel 3. Ni unga gani umenipikia? Ai, huu ni unga wa extra premium. Ah, huyu wanitafuta sasa. Umetuzoea wewe. Unga gani hii wauzia mtoto? Ni premium. Hey, nilegeshee hela yangu. Wadanganya mtoto kisha mimi. Ni original. Original. Original kitu gani? Mwangaria. Hii si ni yenye hupikwa inakauka? Na ndio maana nasema premium si premium kama si extra premium. Kweli, extra premium inayokupa extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy, kuhakikisha kwamba wewe na familia yako mna afya bora. Na ni moja tu, Nice Extra Premium. Tena Nice Extra ngano yenye chapati nyororo na tamu. Underline, extra premium. Na pia Nice Pure Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. We are turning up the heat on StarTimes. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E Plus. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Murutiro jwa thigunku jutijire, nakio kiori kia mantu jaja intheko cia pa. The New Palea Millers bagwatanirite na Mary Show School Isinya, bakureterete Churchill Live in Meru. Churchill Live Meru. Igwatire ndosi ya kugusukuma mwanka thigunku na king wa comedy mwenyewe, Danda Mbuki, yani Churchill. Aria banganitie ugoro bwa ntheko aki aja Meru, bena athekania bangi James Jesse. Aya naya Rastaman Gwanda ya kuoma ya kuna kuoma. Cha Wanjiku. Baada ya siku mbili, mzee wangu ananiambia anataka kurudi kinyozi. Jasper Murume. Nani ako na mtu wake atumie anisaidie naye? Na MC3K. Halafu uko na kitambi, kwani umekula mbwa? Kurijukia Meru na mururumo jumunene ara Greenwood City Mall Mutindwa, tariki 6 Disemba iji. Ijau ibangite kuuna ruthia mwanka gukie. Asanii betu ja MC Mitch na Sizo Murume. Jeso. Na Nate Mwalimu. Na DJ Skylet. Bakongera kiatho mwago kwenda kuuma kuume. Kwenda kuuma kuume. Weru TV na Weru FM tutitigi nyuma, wakurukirwa ukainga mwaka ukirira. Bwanya itukai mono itharire tigiti eku kuri o. Inya *672*22#. Mwako jokoririe murutire jo thigunku live. Are Greenwood Mall Mutindwa. Tukutane. Tukule. Tucheke. Na tujibambe. Baigwita na mbere kurumira nteto cietu tugicokera mubangania wa kiama kia DCP niwe Mithika Linturi augite thirikari ya Ruto iratumire milioni 600 kiri kithurano kinini kia Mbeere North. Akiaria mathikone ntere cia Mwili wodine ya Kithi, Mithika augite Ruto akethirwa ari na kagita gakomu mono kugura kiri icigo 290 mwaka jwa 2027. Augite gukethirwa ati mbeca thirikari itingicinda giti kiu. Nayo nkiama ya IEBC akiuga ni irwananirie iti tayari kurungamira ithurano bia weru na uma. John Thiga na ripoti iji. Anga ni munene wa kiama kia DCP aga nthiguru ino Mithika Linturi, akiaria kiathoni kimwe kia mathiko ntere Chemwili gicigo bunge ya Tigania West, akiariria mantu megene na kithurano kinini kia Mbeere North kiria kiaruthikire muthenya wa iguru, ariuga gitionenie mbicha imbega ya mantu ma ithurano na arakuuga thirikari itumirite mamirioni ma mbeca kenda kuringira ndebe candidate uria arungamite na kiama kia UDA. Untu akuuga kithurano giki gitironania mbicha yongwa iria yumba kwigua ikiumira mwanka wa 2027 kiri kithurano kinene. Na antu ba Mbeere North, kinya kethira ibacini ucindi bwa kuthuura mubunge uria barenda, kura umwe agwatire 15,800, ungi 15,400. So difference kura 400 kiri upinzani na thirikari. So the question iria ibwiri kuurua, number one, thirikari kana ki President Ruto, was it worth gutumira 600 million kenda wona muyumbe umwe 2027? Ukethira wina inya ya utumirwa milioni 600 ndene ya gicio kimwe kia mbunge ndene ya Kenya ki 290, ukethira wina uwezo bwa kudeploy police na inyingi ura, the answer, it will not be possible na itiumba ku work. Mithika kagitani wa kwariwa nkiama ya ithurano na miankanio ya IEBC, wana nio nironire kiende ya rutere rumwe untu akuuga butia batirite nontu yabati kwigua ikiganania antu bonthe. IEBC has lost a very great opportunity ya ku demonstrate to Kenyans that they can be independent, that they can oversee an election fairly. So, from my judgment, kiungana uu nontu bwa ku allow kinya executive intimidation ya officers bo iba fall short of our expectation. Miario ya gwetwa mbaru mutaaramu wa mantu ma siasa no egitire na ituli, uria kuuga nkiama ino yomba kwigua ikithi na mbere na utema kinya nthiguru ino ikebithira bantu ataria gi kithurano kinene kia mwaka wa 2027. The moment you introduce violence in the electoral process, you have ruined the electoral process, because you have removed in people's mind the fact that there is fairness, there is integrity in the process, and that that vote will count. The moment a voter realizes the vote is not going to count, ukuthukia nthi, nthi ikuthira. Kwa hivyo, this by-election was a very, very bad beginning for that IEBC. It was recruited in an opaque way, and it has started election in an opaque, because they did not even pretend that they are impartial. At least you can pretend impartiality. They didn't even pretend. Na Kasongo ndimwire, nontu nkwigua akiaria, ae Kiambu, akiuga tutina agenda, kana akiuga tutina sera. Uti sera ingi twinio, sera yetu uti bikiumba kubua Kenya uri kiobicine. Sera yetu nukwinga. Ya yangi yonthe twinayo tukariracia baadaye, bwonka wetire. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma ntere Chemwili, gicigo bunge ya Tigania West, mbitawa John Nthiga. Arimu ba junior secondary ni baandamanite muciini jwa Maua bakiuga ni bathuuri bunene niuntu bwa Rais Ruto kurega kuingia wirane bwa kwandika arimu 20,000 baria batigiere na nkuruki na kandarathi ya giuntwire. Baugite no mwanka arimu bau baandikwe bwega, kwethirwa tiu baticoka ngugine Januari mwaka twitite. Dennis Mugendi na Chikinya. Ii maandamano ja arimu ba junior secondary muciini wa Maua nterene iji cia Igembe iguru ria Rais Ruto uria bakwathira naregete ikwathikira watho na kuujuria wirane bwa kubaandika permanent and pensionable, tiga kwithirwa bari internship igitene riraja. Mimi niko hapa leo kwa sababu nimekasirika kwa sababu ya matamshi ya rais wetu Bwana Samoei Ruto kusema kwamba walimu wa JSS waweze kuenda another year wakiwa hawajakuwa confirmed. President, ningependa nikuambie siku ya leo, hawa walimu unaona hapa, wazazi wao wametumia pesa, wamesumbuka, wametafuta pesa kwa shida, wameuza mashamba, wameuza ng'ombe, wameuza kuku, ili hawa watoto waweze kusoma. Sasa Bwana President, tunaomba kwa heshima kuu uweze kuconfirm hao walimu. Watho buriuga atia? Kwina international labour laws iria ciugaga uti muntu ubatiri kwarithorwa ari ki internship more than 6 months. Mandagitari baria internship 8 months. Arimu babura kuria internship for 6 months. Lakini Ruto ekwe into power, it becomes 1 year, 12 months. Lakini kibarua iria basainite, it is 12 months internship. Kindly, Mister President, bo tukuuria ni atiri, untu bumwe aki. Ka Kenya iraire banana republic, tutumba kwathia tu labor laws, iria cigovern dunia. Ka Kenya iraire banana republic, utiumba utura kithana Kenya iraire banana republic in a such a way that mwarimu nakaria miaka 2 for 24 months mbere ya confirmed. Na ningetaka kuambia mtukufu rais kwamba hakuna pahali tulisema contract inaenda 24 months. We said that the contract state very well that we were to go for 12 months, which were non-renewable. Januari marugurene cukuru, bakauga kithomo noka gikarungama kethirwa batithikirua. Bwana Rais, nataka kukuambia hivi, hauwezi ukapigana na maid asubuhi na ungoje mtoto, ukute mtoto jioni amevalishwa na mtoto amelishwa vizuri. Kwa hivyo unapigana na yule mwanafunzi wa mwananchi wa kawaida. Sasa huwezi ukangoja January, our 20,000 science teachers, interns, warudi shule na waende wafunze wale watoto. And the main implementers of the curriculum are the interns, especially in ensuring that 60% of the learners go join STEM courses. Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciine o Maua, kaunti ya Meru. Musafara jwa kambuni ya kuthithia ndawa na into bingi bia urimi Green Life Crop Protection Africa bagwatanite na Weru TV na Weru FM no betite na mbere na ndiunga ciao gucemania na arimi ntere mwanya mwanya na kubatara na kubamenyithia iguru ria ndawa iji ciao na mathaga jangi ja urimi. Narua bakinyite ntere mwanya cia Buuri, irio Kirua, Ntugi, Soboiga, Maili Saba na Isiolo. Uliza swali sasa hivi. Kabisa. Ukipata nikupige zawadi, ni sawa? Kabisa, tuko kabisa. Sawa watu wangu? Musafara jwa Green Life bagwatanite na Weru TV na Weru FM ijutonyete ntuku ya inyanya, aria ntuku ya narua akari ba Kirua, ntere ingi cia Buuri na kinya Isiolo bakinyirwe i ndiunga iji. Ntere iji akari ibaringikite na inya ni kuura kwa mbura, mirimo na kinya tunyomo. Indi Green Life ibakinyite nau na ntaira. Na tukumba kuthiungariunga kwa arimi au mindani yao, twonie irio biu bikumba kuuma, especially mong'ao, na ni kwachi bikumba kabisa, nontu ti mbura. Lakini tubanengere solution imbega, tubaira, tubanengere ndawa igwitwa Optimizer na Lavender, iria kubatethia kimera kiao, in case ugatuike kuuma, gikumba kuumiria at least gietete mbura. Inya bwo gutuikie kwenda kurwa marao, ugatuikia kurwa marao, ugatuikia sente. Tubanengere kandao kangi at least, komba kubagwatia ibinto bia bia bikura gigwitwa Ngong Chance, gakubatetheria mono kaita ka bikwenda kuithia marao mao. Kuma au kairi tutiye mwanka Ntugi, turikanie na arimi, twabathomithia mantu maingi mono. Au kiri arimi twonie, arimi bacinditwe mono, mono, mono sana, sana. Murimo ungi bagwita bacteria wilt, yani bangi bagwita na kikwao, ugwitwa gatombo. Gatombo ithu ukuthi ukindea kimera giaku gikuuma kidogo, ki green, lakini ti green, kina marao, lakini gikuuma. Itubanengere solution ya ndawa igwitwa Kantona. Ndiunga iji ti mbaru ikuthira, na igakinya ntere kathumba cia Kenya. Rwari ntuku ya inyanya kiri road show iria twambiririe tugwatanirite na kampuni ya Green Life Crop Protection Africa, na tukari ntere cia Buuri na nkiluki twomba kwithira twikinya ntere cia Isiolo. Na kintu kiria kingwiritie buru na kampuni ya Green Life Crop Protection Africa ni ati ntere cionthe iria tuwita, ikiringana na into biria arimi bakwanda na climate uria ikari, bena solution ya o muntu wonthe. Weta kuntu kwina mpio, weta kuntu kwina kithutira, bena solution cionthe iria ukenda uwe ta murimi, kenda kuhakikisha urimi bwaku ibugwita na mbere na njira iria yagirite. Na rikana kaita konthe turiwa ukulima ni Green Life. Tutiaritie ntuku 22, na kiri ntuku 22 tukomba kwithira tukiliunga inya kiri counties ingi, tukethira twitonya Embu County, twite Kirinyaga County, twite Nyeri County, twite Murang'a County, na nkiluki tukomba kwithira tukithiriria Kiambu County. Morgan Mwiti, Weru TV, Meru. Atongeria ba Tharaka Nithi ni beejite amwe na kuruguria kiwanda gia kuthondekera mariko ntere cia Mbogori, kenda gukiria antu ba mawathe. Mambura jaja jagutongeretwe ni County Commissioner David Gitonga, mubunge wa Maara Kareke Mbiuki na musiasa Gitonga Bongo, baria baugite kuri na ubatu bwa kureta iwanda maturene. Siasa amwe ni cionekete na buu kiathone kiu Bongo akiringira ndebe Kareke Mbiuki gutuika gavana, na Kareke akiuga ucindi bwa Muthende igoro ni kionaniria kiu uria gugakara 2027. Mati Mugambi na Chikinyaga. Ikinya gwe kinya gikundi gia antu bara batura na mawathe kia God's Favour kuuma mbari cia Mbogori sub-location ya Gianchuku nwa bagukurukia gapora gwa gapora ham. Atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi na nkinya gicigo mbunge kia Mara muthenya wa imunthi bagwite ntura inu kubarugurira kiwanda gia kurutha mariko magutumira nku inini mariko ma kiindi. Mimi tutafanya kazi pamoja na nyinyi. We'll work together with you, na nitawasupport vyovyote. Batongoretue i kamishna wa kaunti ino David Gitonga Muchiacha, Gitonga Kaburu Bongo, mubunge Kareke Mbiuki na MCA wa wandi ya Chogoria, bakathite na gukumia ikinya riri ria kurutha igwanda mono mono, bakiuga rigatetheria antu baba gukura kimuturire na nkinya kimubuko. Ni gutetheria antu baomba kwiga kanyamu. Untu antu bakethirwa bena kanyamu, bakaomba gwitethia, bakaomba kwirungamira. Bamwe, especially youth, ni tubatetherie kwona mawira, both kwa thirikari na private sector. Akiaria kiathoni giki Gitonga Kaburu Bongo, ura gugutwikikana nwe ura bagwatite mbaru mwanka gu, augite gwe atikaurue kiuria ura akagwata mbaru kiri giti kia ungavana mwanka wa 2027. Bakondingira nyuma bakambira, "Bongo, waromba kura ciaku, romba ciaku, tia kurombera muntu ungi." Ni mea nti muntu akwenderua ukiri. Turi amwe antu betu? Ni nti muntu akwenderua ukiri. Kethirwa ni murata wakwa, ntiumba kuuga ni mundu. To mwanka ni murombere. So, ka nkwenda kuuga atiri, tu support Mheshimiwa Kareke ajukie giti kia ngavana. Tuko pamoja? Mubunge Mbiuki kiathoni giki augite kithurano kia mbere kiria kirari ogo muthenya wa igoro kirategete na kirari kirenge kiri munini wa mutongoria wa mugongo Professor Kithure Kindiki. Na kwa muthende. Ni tontu kwingi nduka utuku, kwingi nduka igoro. Kwingi aragana completely, nontu Kindiki karari aria karaigitwe aria aceke, wonekane ja wina support kwenu kana utina support. Lakini tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu, tulifaulu, kinya kethirwa turafaulire kimurungu. Kiathoni giki nkinya MCA wa wandi ya Chogoria Franklin Mawira na gwikinyitie ku na kuri na mantu nkuthoma kuuga. Niyo bugimpa nafasi ingi, tontu ni ntikwenda ucio na nkagacana mono guku. Ni nkerwa ndi wa mbere gucoka ria kairi. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Tutonye biendine nandi matinda ja mbunge cia kaunti jaria jethiritwe jakithithikira kauntine ya Meru kuuma ntuku ya Jumatatu ni jakinyite muthia. Bakiaria arungamiri ba michetho iji bacokeretie nkatho niuntu bwa riera ririega ria kaunti ya Meru, no minista wa michetho Elias Murega na munini wa spika Mwenda Ali baugite ni gitio gikinene Meru kwona kanya ga kugwata ugeni michetho iji acindikire itengo mwanya mwanya nabo bakiamukira iewa ta uria Muthuri Muriuki agutumenyithia. Kwa kiumia kimwe nandi michetho EKASA nithitire ndene ya kaunti ya Meru, na muthenya wa narua nio ntuku ya muthia ya kwinga michetho iji. Timu mwanya mwanya kuuma ki county assembly 43 iria ira ndene ya kaunti ya Meru bethwa bakiona kanya ka kwewa iewa. Antune a thirikari ya kaunti ya Meru, waziri wa michetho Elias Murega ethwa agicokia nkatho na kuuga ibwega nontu ba county assembly cionthe gwitikia Meru kiri michetho iji. Champions of Unity. Meru County has been honored to host this edition. These benefits are already visible, from the economic boost to our local business, to the renewed energy in our youth, and the strengthened bond across counties. We have showcased our hospitality, our culture, our commitment to our national cohesion. County Assembly ya Meru gukurukira munini wa spika, bauga bo ni gikeno gikinene mono bagwete mbaru ariti ngugi ba County Assembly bangi kuuma Kenya. Meru County Assembly, we are deeply proud to have been your hosts. We hope you've enjoyed our hospitality, culture, and our warmth from our people. May the friendship built here continue to grow And may the spirit of unity witnessed this week continue to strengthen our legislative institutions. Muthiene kiri utongeria bwa Kasa bauga ngwataniro yonekene Meru ni bugwita na mbere kiri micetho iji. Kasa ya sita, sixth edition, it's been the most successful Kasa event hosted in Meru. Why am I saying so? In the jury, we've had only 10 cases. Basi langu ni kusema kwa taifa nzima, kaunti 43 ambazo zilishiriki katika mchezo huu, eko kwenu. Hakuna yule amepoteza ama ameshinda. Sisi wote ni washindi, kwa maana Kasa ni sisi na sisi ni Kasa. Kama mkirudi nyumbani, mrudi kwa amani, mkijua Kasa itaendelea bila hata sisi kama sisi ni viongozi. But Kasa mahali tumefikia itakuweko milele na milele. Muthuri Muriuki, Weru Njuma, Mutino jwa Kangangi. Muthia jwa nteto na njira nkinyanuru, ngucokeria nkatho cia mwanya mutegeri nontu bwa kwona kanya kugwatanira na bau. Tucemanie kari ntuku ya ruju, ithirwa na kagita gakega. Uni mbitagwa Ntinyari Kinyua. Iji.